Bawang-bawang bersih aja. Bang, ini aja jangan pakai lama-lama. Sedikit gue pengen bilangin. Bang, hilang tradisi dimakan zaman, budaya asing dibangga-banggain. Masuk ke kampung, kampung Selipik, budaya yang sopan, jangan rame-rame bikin ngagetin. Bukan begitu, Bang? Iya, Bang, siang begini. Bang, siang-siang galak banget, Bang. Emang gue disuruhnya galak. Bang, kalau emang kedatangan aye ame Bang Isan, ame orang tuanya beserta rombongannya kurang enakin, aye sekeluarga minta dimaafin, Bang. Ya terus, Tadi abang bilang apa? Hilang tradisi dimakan zaman. Bang, emang dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Maksudnya? Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Betul. Kalau emang sekiranya kedatangan ayah ame Bang Iksan sama orang tuanya berserta rombongannya bikin ngagetin, ayah sekeluarga, Bang, minta dimaafin. Oh, jadi yang lu maksud jauh-jauh datang kemari udah berniat jauh-jauh hari. Oh, udah berniat, Bang. Lu bilangin sama Bang Ijen. Kenapa? Kalau emang itu jalannya bebatuan, ada beca, ini hari abang kudu naik perahu berkayu papan. Maksudnya? Barusan abang ngomong bahwasannya abang datang kemari ada maksud dan tujuan. Ini saya sama orang kampung Selipik pengen tahu tujuannya Bang Ijen mau ngapain kemari. Sembeli, sembeli. Oh, motong. Motong, Bang. Motong. Tanya yang jelas, Bang Ijen mau ngapain kemari? Eh Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Maksudnya? Kalau bukan lantaran untuk perempuan yang ada di dalam, kagak bakal nantinya ini. Ayahnya Bang Iksan datang kemari, Bang. Lantaran siapa? Perempuan. Bang, di sini perempuan ada namanya. Perempuan itu siapa namanya? PA. Kenapa? Kan lu datang bareng sama gue. Kan gue tanya sama lu. Ya udah gue tanya dulu dah. Tanya perempuan itu siapa namanya? Takut salah orang. Makan gorengan aja belum lagi lu. Ngopi doang. Buru-buru aja. Ngopi doang perut blebek. Kasih tahu nama tuh perempuan. Dengar. Enggak. Denger gua. Tuh. Podila. Wadilah. Iya. Bang, hah? Nyautin aja lagi nih. Sarung gua nih. Apa Dila? Iya. Bang, di sini yang namanya Dila ada dua. Tukang nasi uduk di bawah Dila juga dong. Tuh mak lu kali. Terus Bintinya binti siapa? Oh, Takutnya salah orang. nama orang tuanya, Bang. Denger lagi. Nggak denger gua. Kenceng ini, Bang. Tuh. Nama perempuannya Podila. Ah. Nama bapaknya Bang Saroni. Oh, yang jelas anak juragan gua. Iya. Dulu gua tanya dulu sama juragan gua. PA. Gimana urusannya nih, Bang? Oh, manggut aja. Atur aja kayak begini. Bang, ini jangan pakai lama-lama, Bang. Ah. Udah lumping dari Tangerang ke Dipin mata cari menantu. Pasang kuping biar terang, lu ada penjagoan kampung Selipi satu persatu. Wah, ada jagoannya. Iya, ada jagoannya. Mana jagoannya? Kalau mau dapetin anak kampung Selipi kagak gampang begitu aja. Ayo, maju, Bang. Itu ada lu. Balikin saya. Saya dibalikin. Ayo, Bang Fahmi. Udah ente. Saya, udah, nih, pegangin dah. Ya. Ya HP retak. Tuh, jelek amat. Bilang-bilang dong. Ya kali ada yang mau beliin. Eh, lu pada dengerin, kalau lu mau tahu dalamnya rawa, lu perlu tahu yang namanya kali semanan. Yeah. Kalau lu mau tahu yang nama juara, ini gua sedikit, gua buka permainan. Ayo musik, ayo. Wes, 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 wes. Jebol sedikit aja. Oh, asmanya sakit banget gua ini. Gue tahu nih dia begini kontrakan belum bayar. Eh, Bang, bintang sawan-awan ayah hitungin beribu satu. Terus? Berapa banyak di kampung Selipi punya jagoan nih, terpaksa jago-jagoan nih Bang Iksan yang bakal turunin satu persatu. Gua pengen tahu. Maju Bang Iksan. Maju. Ente aja yang lari. Aneh. Tapi pisau ya. Bang punya tanam-tanaman sawi, badan berasnya habis mencangkul. Maksudnya? Belum sempurna anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Ada duluan aja. Ada duluan. Ada duluan. Ada duluan. Go. Rombongan jadi perawan di kampung yang lain gua bilang, Kagak bisa, Bang. lu kagak mau balik. Kagak mau balik. Bang, ini hari jangan pakai lama-lama. Kenapa? Bang, pelite semuanya hitam dipasang buat penerang. Maksudnya? Ini hari kita berantem, kita buktiin siapa yang menang. Bas. Rokok.